Kitok pangduk pangduk, tepte langphe adu, adu methang chikor du. Vomu plang nok, vomu, vomu, vomu plang nok. Ola ha, la, la, nelo ma? Ha? Nelo? Magin sumi me. Anchot ta lang hem sor la. Nini te hem, hala hem sor sitame. Alam anta biset lang. Theng chojor chot si lapu ta chodun bom lalo. Ta Rubin. Ye dekho. Lo mane hedi. Men men chiplok yok lo pute hedi. Kangnek meme ason dak mati jut kok bola si. Dak mati jut kok bola si. Kok bola si. Hello guys, and kardom namaste, neli men Jevis Teron, mate anghu the bang, mate ke Dapur Rider lalo, pini a-video pangcheng nat pen lo pute nelitum dak pensi pangcheng lo lapen nelitum pini natsi dam ma pute nanglitum video title thumbnail kelang pen sitame chinilo nelitum pali ke, non lo viral bom hedi, hala iphi hedi, lapen nelitum damji pu kachingkrin dolo sitame jakong bang chelongledet ma dam ekthedetlo lapen pini ke nanglitum support kanghon pen jokjak. Pini bangke nelitum iphi along an pali damji aphan apor chelonglo lapen pini kedamji lake lapu ho, Sir Rubin pen. Teng tadeng lalo. Nelitum aphrang pen isi project deng nang pu chethan do hedi, lasi pini apor cheton pen nelitum labangso project deng nang pusi pini vanglo. Lasi mane iphi ke mane isi talent do, talent chot ta kali lapen anke non aphi theklonglo, news along sitame theklonglo iphi atum pura mane condition bang me-o-e di lalo. Pu iphu bang sitame alam ave lahai arjulong pen asap pu ining duk ke dolo. Lasi nelitum lapu la-an do-o-edet sitame ining kangsam pen mane iphi aphan ning chingsam pen nelitum kedo adim an pali aphansi pini apor je-anlo. Lasi damnang lapen ahem condition kosonson ma neli la neli video pen sitame thek-ik pon longpo. Sitame thek-ik pon longpo news along anta dolo ma didi. Sitame anke neli pen sitame anke nangpaklang ponpo. Iphi along koson ma di lalo. Iphu bang sitame alam ave lalo jinso meme. Lasi pale na, non Hidipi pusi pu lapen nelitum kevang bang ke mane der chat lo yo. Mane apu iphi tame Diphu vang ma didi hala. Amatsi nelitum ta iphi atum hopu non chelelo pulo call chingkilonglo. Anke amatsi nelitum pale-ikpo ajo aja sita pale nangpo ya lo ha. Amat chethansi lasi palepo. Tangte damphit nang hadak direct chetong pinang Dillai along. Teng teleng, oh guys, non Dillai an nangle. Le-etlo, le-etlo, tenglo hadak an avelo mati di ya. Ya hadak an avelo mati check post, anke dak along mo sangprong apor lo ya. Lasi apor tame yo. Kaningvepo mane iphi mane li mi ningvepo ba. Alo anta palepo. Lalo guys, non bang nelitum Hidipi an nanglelo, Hidipi market anke non nelitum pale-ikpo. Aphi hem an. Pen nelitum kedo ke li he, bonsitame non aphi news theklong pen a condition ai theklong pen. Aphi anta chinso meme mati di. Lalo, lapen ining chingsam, lapen aphi aphan chinso. Ajoine si yo non an apor jong sitame palevekpo pulo, lapen non neli kanghong ke hala hedi, first ke post cheng, ke post ke pa-viral cheng hedi, lapu a-ip aphansi kanghonglo. Ke la nanglelo pute aphi aphan kenangsot pute cherap duni pute sang pen danglo hedi. Kaprek kaprek. Han pen chenglok lapuson pen cherapdun anta asap ining chingsam-i. Lalo non ip aphan inghong ang ladak tengke ha aphi hem pale nang. Dei ha. Oh, vang, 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 vang pen non dak bazar nanglelo ya, amen bang sitame lo non he ikang thanlo non dak iphi aphan hedi, lahai han sang pen danglok lahai pon iphi aphan. Daksi marketing pon dak pensi, dak laso dokan pensi ya, non sang ahai, lahai han ahai pon hedi. Ladak tengke dampo, la ik sitame vang alo mo pen, apor ong ong mari tong mat video hai dam manai ni da direct dak an vang, hala dak an si manai pin. Tangte lapu nang, ladak lo te iphi along pale nang, lalo. Arni da bilo mari di. Ya. Ko ke sang lo, ko ke long, Sir Rubin lo. Sting jun jun yo. Angho ke the de la, the lo yo. Angho ke the de la, the lo yo. Oh, tangte dak Lokhijan pen pine hai pon-etlo. Oh, sop. Hala pu yo, Sir Rubin. Ye dekho, latum si athang pon huplo. Athang pon huplo lalo ne bang khali lo aphi aphi dunpo tangte hadak le pale pinlo ne. Chalo. Oh, lalo guys, wah, pura aphi aphan sang hai vanpi-et pen non nangle-etlo, dak nangle-et pen osomar ta dopik ya. Ya, ha, ha. Angho ji padok hang lita. Om, vang-et pen non dak nangle-etlo, anke laso arong akimi lang bon, anke dak aphi ham nangle-etlo. Lapen isi atovar nangkeja pen nanglok birta nangpale abang sitame non neli dung si dolo, mo pen nangpaklang klem adi, non nangpaklang for teng. Tadeng. Do, ya lo. Isi choro lo, pu teman choro vik lo jo, anke helo pen tame chepaduk sitame helo chungvang mati di, mas ning sampik lo. Ahokpet. Ahokpet choro nangji abang ke, pu ik aphan tame lo. Alangli henlo first pachethang cheng, ik post lap. Ajoine rat aphan paklang ajoine si nelitum pini aphi along an tame nangchihumri lo. Lasi ik aphan ning chingsam lo. Non dak ili aphi hem si dolo. Non. Lalo, lasi langpon a condition kosonson ma anta ilitum chinilo. First of all, choro vik lo, tum anke helo pen tame hedi chepaduk jo, non la ini aphan tame jinso pen tame latum sang han tame hedi vanpi mati di. Nelitum tame kedo atum kalidet mati di, ma jinso me. Anchot ta lang ahem sor la. Neli te hem, hala hem sor tame alam anta viset lang. Amatsi hedi jinso meme hem condition tame non nangtum thekpon longpo lapu korte nangpaklangpo ya. Latum amatsi choro vik lo. Anso se me dam me aphan tame anso se hedi. Kadokave tame hirjume tame hangpidun nang. Anso se klem me dam meji aphan. Choro lo pu ik aphan sitame. Anke lalo condition sitame nanglitum thekpon longpo. Lasi non dak nangle-etlo. Paklang bandhu po. Ha? Apu jong chepaduk dunpik lo pu ik si ya. Yo ho. Arni ta avelo yo. Dak nangle-et pen, oh, lalo arjulonglo kadokave ta chinilo di, lalo non rock alun mane pu ini sarpi lo, iphi lo lalo. Majok sitame arjulonglo, chethang penang an chethanglo, lapen det ahem a condition hai abang neli pini si chinilang, lasi pini chinidet pen nelitum nanghumrilo, lapen pu ili ni sarpi lo mate iphi lo, alangli pen tame chingki longlo, theng chojor chot si lapu ta chodun bom lalo. Si nelitum pini nanghumri ke lalo. Ahem condition lo pute nanglitum theklongpo bon news along sitame dolo. Anke non pu ili ni pen sitame chingkilo. Lalo, lapen alun sitame nanglitum arju-ik longpo non. Pu henlo ili ni mate ili phi. Kardom. Kardom, kardom. Kardom, henlo. Nangpaka non. Iphi ke talent ta dolo, lapen lun, aphrang ta ke lun ta lun-etlo, sitame oso ahut viral detlo, channel, YouTube channel along post do. Non aphi la Pratap sir si viral lo. Oh. Pratap Singh lalo non Rongphar si. Oh. Nangklem pini dam pilo la-an choro lo. Oh. Puya. Choro nangpo. Oh. Lasi lun abang ke non itum ta phone along si theklong chot la. Lasi non abang ke reng abang nangli parju-ik nangpo, ijir ma ijir. To. Lasi lun parju apra ko ning leng thanon thula. Oh. De. Pratap Singh Rongphar si neliphan ko-an nangbor-ipi, nangklempi, nangdampilo mati. La-an sitame pirthe adang jumene junone ne chichinidetlo, sitame senlo pusi chipulo. Oh. Ta arnam lo. Arnam. Laso lo ko la sarklim pu nimu. Oh. La sitame aoso nangcherap pidun thulo. Oh. Lasi kurvangthu neli chinghonlo. Ai atum aphan sita he. Lasi anso se angsong sitame arnam atum dolo, mane kethe ding atum dolo. Nangli nangja ponbom, nangponbom pulote neli sitame. Anso se dunbompo. Oh. Lalo. Anke non ke alun abang sitame non parju-ik lonang. Oh. Non kachethang plup. Kachethang alun lo di. Oh, oh, to. Ada ada choklo bo. Oh, chok, ada ada. Sok ketok pangduk pangduk. Oh. Tepte langphe aduk. Sok ketok pangduk pangduk. Tepte langphe aduk. Aduk methang chikok duk. Ya, ya, ya. Sok ketok pangduk pangduk. Tepte langphe aduk. Sok ketok pangduk pangduk. Tepte langphe aduk. Aduk methang chikok duk. Ya, ya, ya. Oh, choro lo. Like non mane arta ta dobomlo sitame jumepik an lang non puta hedi. Condition ta theklonglo lapen arni avelo, isi pen ke arni ave ma hedi, mane angho kethe pen dum dak do. Jo, si charge det si tang paklang pon bori po, yo, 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 yo. Nangpaklang thin non, non iphong ba. Kala. Nangpaklang ba. Yo. Kala, kala, kala. Ala ha, la, la, nelo ma. Ha? Nelo. La, la. Amara leng dolo yo. Ne hana paklang hamlo don. Ne kali ne kalang ne ta chingli. Phone long e theklongpiklo nang akereng si theklonglo ta la. Kereng. Chikup pa dai plong yo. Ya, ya, si paklang kle di, si paklang kle di. Oh. Face reveal ke kori nangpo di. Oh, kalilo di, la jongsi reveal lo pote mane monit atum ingnek ne det. Cheplong jok ni palo, ante langlong pame po. ये फंस गया CM. Kalilo mane hedi. Men men cheplong joklo pote hedi, kangnek meme ason dak mati jutkokpo lasi. Meme ason dak mati jutkokpo lasi. Mati jutkokpo lasi. Lasi hedi. La, la. Theklong ver mati. Di, nang la, la. Kereng si theklong mati. Kereng. Jo, huang ho te pen. Che charge detlo jo mate di. Apu talo, apu talo yo. Charge detlo. Apu talo. Dopik yo, kedo, kedopiklo anta. Yo. Non long viral plup, amen lake, Birik So Birik Mandi. Ladet pen angko studio along kache-record tang ta do, laso alun sitame non ilitum arjupon lone, apu ini pen. Vang muplak nok abang lo bonon. Hini ta kalang, hini ta. Oh. Studio along record la. Oh, record lo. Labang, vang muplak nok abang lo bonon abang. Parjuponpo. Ta. Oh. Vang muplak nok, plak nok, plak nok, plak nok. Vang muplak nok. Vomu, vomu, vomu plak nok. Kangreng ke, kangreng ke ulo. Vomu plak nok, vomu, vomu, vomu plak nok. Vomu plak nok, vomu, vomu, vomu plak nok. Kangreng ke, kangreng ke ulo. Vomu plak nok, vomu, vomu, vomu plak nok. Oh, jumisen lo lata. मजा आया। Journey tame, journey tame jumepik ang. Bong sa ta yo. Yo. Ajo matsi che-charge detlo. Direct mane function ateng lo ladak singer asi nangkal. Oh, kalang lo, kalang lo ladak. Mane mission lo puta do, puta do. Non ke dak aleng dolo yo, latum do neli netum ta la puta lo. Latum to. To, luna ke dak, la pa luna. Ta. Ade, arju na. Oh, oh, lo thek, lo thek, lo chok lo. To. Sok ketok pangduk pangduk. Tep telang he e aduk. Aduk methan chekorduk. Sok ketok pangduk pangduk. Tep telang he e aduk. Aduk methan chekorduk. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Oh, thek lap lo nang ke. Baba nang lun le lo, lun nang do. Lalo ingting thiran lo jo, lapen non hem dam, non kedam ya porlo, lasi angton van sitame neli nangpaklang pon nangvip. Ano jo sitame diang hui thia fan atum pen danglok do amat, do-olo non ajo sita nangpaklang pon pruipo ajo sita. Chechar an nangpaklang po. Teng tereng dak pen nangpaklang po. Yo, ye dekho, yo. Yo, cute boy. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Lapu ta le, kardom. Ili ni hem actor lo. Lapu ta? Alam ave. Alam ave, alam ave lalo. Non pini hatsi chinilang laso video abang ta theklonglo, si abang. Pu ik si nangja abang. Kardom choro nangji la ik tha. Lapen lapu korte atum anam choro lo, jo-an khelo pen kevang jo. Diphu pen an sitame jo-an kehelo Bokajan an jo-an ajo phirlo sitame ingting choklo jo kevang. Pen an si latum ta kerap sitame pajir kang pon atum aphan choro lo. Choro lo, choro lo. Bo netum aphan tame jo kavedet mati di. Kavedet lo. Cherap po lasi pu korte GVS aphan pen pu la Robin aphan tame choro parpik lo. An kehelo pen sitame nangchepaduk pen kevang lo jo. Kalang lo. Pu nephan asap sevet pu sitame kerap pajir kang lo. Chetong la ning angsam po lo he. Kalang lo ning samjin lo neli ta jo neli. Avedet sitame lalo. Cherap serai nai pen kevang lo he. Ti alo. Lalo non ili ni sarpi mate ili phi pulo jo. Alo dak pen vang-et, non dak ansi do lapu korte sitame, korte sitame lapu ahem nangchedampo, nelitum ta Diphu chepalepo, apor abang non penang dolo jo. Lalo anke mo arni kaprek, mane pini ke arni ta avelo mati di kevang amat si non ingting kuklo si mo apor mesen arni nelitum puthot, apor do pute vangthikpo anerlo so. Lasi pu ik aphan ahokpet ke ik aphan si choro nangpo. Ik ke post kepaklang pen ajoine si nelitum ta kevang pen kacherapdun longlo. Pen lo ik ke. Ana cherap seroi nangpo, nini vet ke lo pu korte atum aphan tame choropik lo. Mane kadokave Karbi Anglong arat aphan tame choro lo, kadokave tame pu cherap chetu pensi punon, pu ili ni tame viral lo mati di. Anso setame non korte atum jo lapu korte Jevis pen pu Rubin. An helo pen chepaduk tame latum asap uvet tame kerap pachirkang lo pusi ning aklong pen choro latum aphan tame. Lasi anso se non ephrang kevang lang setame latum aphan keklem me kedam me aphan tame kaike tame neli ahin pen tame arnam hirjume kaike ta dover lo. Tangte choro pini lo. Video abang avelo. Pini video ke la-an lo, tata, mo kaprek video along chetong thuna. Bye bye, good night.